Televidente, un felis anochi. Loke ta notisia polisial, nos tin un kompilashon prepará tambe. Laga nos bai mesora pa itemnan ku mas hala atenshon. Den ora di mardugá, malechornan ta kibra un negoshi ku ta keda riba Schottegatweg, net en frente di Banko Caribe. Ta trata di un negoshi ku ta bende kosnan pa sambuyá. Ladronnan a kibra un kandal i despues di esei nan a dal e porta di glas ku un obheto duru bash'é abou. Nan a drenta i kue algun kos manera blower di airco, nan a kue flat screen i tambe algun kos mas. Den ora di mainta, na momento ku a tuma nota di kiebro, a yama polis i un patruya a keda dirigí pa e sitio. A tuma keho pa asina kuminsá traha riba e kaso, pa asina trata na pone man riba e malechornan. Un siklista ta resultá heridá despues ku e tabata bahando for di Ser'i Papaya ku su baiskel i no ta konosí kiko a pasa, pero el a kai for di baiskel i bahando e seru ku un speed haltu. E víktima tabata direkshon trabou, pero despues di a kai e no por a bai mas, ya ku el a kibra pia i kibra man. Polis a yega na e sitio di aksidente i a pidi pa ambulans pa paramédikonan tira un bista riba e víktima. E tabata keha di basta dolor i el a keda transportá pa poli pa risibí tratamentu médiko. E aksidente aki a tuma lugá den ora di mainta, bada di Seru di Papaya. Un dama koriendo trankil di dje direkshon pa baha su yunan na skol a haña den un momentu ferfelu den ora di mainta den área di Maria College pa subi Nijlweg. Di ripiente el a tende un klap. El a bira wak patras i tuma nota ku su glas di porta di outo ta kibrá. Un tipo deskonosí pa nan a haña un gran idea ku e ta para i dal e vehíkulonan ku ta pasa ku piedra. E señor a bira víktima i por poko un mucha sintá patras a sali heridá. Tabata un hòmber aspekto drogadikto i na momentu ku el a kibra e glas, el a kore bai for dje sitio. Polis di otro banda keda notifiká i agentenan a ban na pia den mondi pa wak si nan ta haña e tipo, pero e búskeda no a duna resultado positivo. Awor e señor a keda ku un gastu atras i e sospechoso mes a logra kore bai. Mas i mas kòntròl di tráfiko. E tim di agentenan polisial yamá Hit Team a tene un kòntròl awe na Parera djis ora bo kaba di pasa lusnan di tráfiko. Einan e agentenan a para diferente outo i a kontrolá wak si tur dokumento ta na òrdu. Loke ta e parti di belasting tambe ta wak si esei ta pagá i si no ta asina, mesora ta duna but. Nan a keda na e sitio for di oran di mainta pa mèrdia terminá ku e akshon. Vários outomobilista no a sali kontentu for di e kòntròl, ya ku nan a risibí un but na man di agentenan despues ku nan a kometé un òf mas infrakshon den tráfiko. Esaki ta tur loke nos ta tin prepará. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenoticia.